Pregúntale si eso puede con un patra, José María. No tengo mis dudas, ¿eh? ¿En medio? Mejor, mejor. Hostia, cómo mola. A ver, vamos a ver si esto pasa o no pasa. En barco, Darío. Como todo gas, podemos pegar un salto por la rampa y ahí al agua. Con la corta metida, por si se hunde. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you every time. And oh my, I like your style. Ooh, you make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So, dance for me. So, dance for me.